Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve meh. Yaꞈ nyi lehˬ, nyiˇ nyi ngaˇ hk'awꞈ, November ha pa 10 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, yawˬ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh laˬ tuˬ ve shiˉ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, yehˬ k'a awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, teˇ shawˉ k'o teˇ lawn teˇ lawn ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai tuˬ gu taˍ ve awˬ lawn hto laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Sawˉlaꞈmonˍ k'a muiˬ hkawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka nehˉ 15. Sawˉlaꞈmonˍ k'a muiˬ hkawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka nehˉ 15. Awˬ veˆ veˆ chehˇ ve a pehˉ meuˇ te htaꞈ heh hpuiˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a te luˬ sheˍ g'uˇ suhˍ, yawˇ hui htaꞈ haˆ haˆ hpehꞈ yoˬ. Yehˬ k'a htaꞈ te luˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo yehˬ k'a hpehꞈ a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shehˆ pun leh nyiˇ pun lehˬ, yehˬ k'a ha lehˬ ve pyawˬ ve htaꞈ maˇ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ ve k'o, yehˬ k'a taˍ leh ha lehˬ ve pyawˬ ve yehˬ k'a hk'a gaˬ maˇ gaˬ sheˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ teˇ hpaˍ hpaˍ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ ca shuˍ le k'o, yehˬ aꞈ maˇ shuˍ e leh htawnˍ aꞈ shuˍ ve ceˇ. Haw tiˍ a ve chi maˇ g'a te, oˇ maˇ g'a te, chaw maˇ g'a k'ai, oˇ maˇ g'a k'ai. Haw tiˍ a ve hk'e le ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˍ k'o lo leh le chaw haˉ kuiˬ yehˬ hawˍ tehˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve ceˇ. Zuhꞈ kuiˬ ceh hpehꞈ ve, zuhꞈ aˉ k'o zuhꞈ aˉ kuiˬ ceh hpehꞈ ve naˉ, zuhꞈ aˉ k'o tawˆ e ve maˇ maˇ chehˇ-o ve, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve le k'o, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo na maˇ g'a daꞈ ve awˬ ceuˬ leh maˇ ha lehˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ, maˇ yonˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo yehˬ k'a teˇ hpaˍ teˇ geh maˇ g'a chehˇ leh g'a hpaˆ daꞈ ve, yehˬ k'a g'a hpaˆ ve maˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ lehˬ, naˍ baꞈ teˇ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpehꞈ leh naˍ baꞈ nyiˇ, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ le, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ leh shehˆ k'o Taiwan mvuhˇmiˬ, Taiwan mvuhˇmiˬ leh awˇ k'o Japan mvuhˇmiˬ, chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ g'aꞈ ca taˍ ve htaꞈ g'a g'aw g'a shiˍ ve yoˬ. Haꞈ ve pa taw heuˆ daꞈ ve leh yehˬ k'a taˍ ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e g'a hpaˆ daꞈ ve le. Htawnˍ hk'e le hpehꞈ ve le. Chaw haˉ kuiˬ hk'e ceh ca hpehꞈ k'ai ve le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ jaˇ leh mehˆ maˇ mawˬ mawˬ e te leh mehˆ cuˉ keu a leh haꞈ taˉ ve meh, aˬ htoꞈ ma pa taw heuˆ daꞈ peuˬ a leh mehˆ k'awꞈ hpaw e leh teˇ g'aˇ ve yaꞈ kuiˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ nyi mawˬ la ve le. Chi pa taw leh haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ mehˆ shiˍ maˇ cawˬ k'oˆ ve hk'e, heuˆ a laˇ k'o mehˆ shiˍ chi hk'a peu-eˬ k'awꞈ hpaw e puiˉ ve chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ heuˆ sheˍ htaˇ k'o teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ mawˬ kaꞈ, heuˆ peuˬ a laˇ k'o venˇbaˆ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ mawˬ la ve, oˇ ve hk'a shuˍ ehˍ. Maˇ heuˆ sheˍ htaˇ k'o awˬ hk'aw leh teꞈ chiˉ maˇ heˆ kaꞈ heuˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ gaˬ la puiˉ ve, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh chi teˇ hpaˍ htaꞈ fanˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ ve k'a muiˬ hkawˇ liꞈ 2 ka neˉ 15 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw leh, awˬ veˆ veˆ chehˇ ve a pehˉ meuˇ te teˇ hpaˍ htaꞈ heh hpuiˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a te luˬ sheˍ g'uˇ suhˍ yawˇ hui htaꞈ haˆ haˆ hpehꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi, a pehˉ meuˇ te chi awˬ veˆ awˬ tuiˍ tuiˍ la leh awˬ veˆ veˆ leh awˬ k'oˍ te chehˇ ve teˇ hkui awˬ shiˍ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ, heh hpuiˇ teˇ hpaˍ chaw laˬ leh cheꞈ e leh cheꞈ leh le, oˇ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ geuꞈ cheꞈ sheˍ leh, oˇ heh hpuiˇ yawˇ ve awˬ k'oˍ hk'aw geuꞈ keu a leh ca puiˉ ve ceˇ. Chi pa taw leh heh hpuiˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a loꞈ la tuˬ ve, a pehˉ meuˇ hko hk'aw lo maˇ g'a loꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aw teˇ hpaˍ awˬ k'oˍ teˇ hpaˍ caw tsuhˇ leh, maˇ g'a te luˬ tuˬ awˬ pon chi heh hpuiˇ maˇ g'a loꞈ la tuˬ g'a tawˍ tsuhˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a htaꞈ luˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ heh hpuiˇ hk'e le ve, ngaˬ hui yehˬ k'a htaꞈ maˇ ha lehˬ tuˬ leh maˇ pyawˬ tuˬ te laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ g'a tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ lawn 10 lawn cawˬ ve pa taw ngaˬ hui a yeˇ taˍ leh hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˇ ve teˇ maˬ tiˉ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw loꞈ la puiˉ ve heh hpuiˇ te loꞈ la puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Heuˆ daꞈ ve teˇ shawˉ htaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ka tiꞈ te daꞈ taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ heuˆ leh maw la ve teˇ yanˇ htaˇ ka tiꞈ shaˉ caˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ leuˇ ve, aꞈ kehˉ leuˉ lehˬ yaꞈ nyi ve awˬ co-e k'o ngaˬ hui online tehꞈ k'oˆ ve, mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo ceh, mehˆ g'uiˇ baˆ awˬ hk'aw lo ceh mawˬ daꞈ ve caˉ daꞈ ve k'aw daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te leh, awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ lo lehˬ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ka tiꞈ maˇ yeˬ leh, awˬ nu ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ ve, awˬ nu chaw teˇ g'aˇ geh naꞈ uˉ te ve, awˬ nu chaw teˇ g'aˇ geh k'ai ve teˇ hpaˍ chi g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ ka tiꞈ maˇ yeˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ lo maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon leh, teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ suh law hk'a te ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ka tiꞈ yeˬ ve teˇ maˬ lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, yehˬ k'a htaꞈ maˇ ha lehˬ tuˬ leh luˬ tuˬ te laˇ ve awˬ hk'aw lo nyiˇ maˬ teˇ maˬ chaw teˇ hkui teˇ hkui yaꞈ daꞈ hk'e ve ce. Yaꞈ daꞈ ve k'oˆ chi a htoꞈ ma pa taw yaꞈ daꞈ ve le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ dawˇ hk'aˇ maˇ hawˍ daꞈ ve pa taw yaꞈ daꞈ ve yoˬ. Dawˇ hk'aˇ maˇ hawˍ daꞈ ve pa taw, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ maˇ na-o ve, teˇ g'aˇ ve a loˍ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ g'aꞈ te-o ve, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ te ve, teˇ g'aˇ heuˆ gaˇ ve htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ yawˇ piˇ ve pa taw, nyiˇ pawˆ nyiˇ pawˆ g'awˬ daꞈ leh, a shu yawˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ te leh yaꞈ daꞈ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ hk'aw leh ceˬ leh ha tehˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ ve tiˉ k'o, yoˬ teˇ geh chehˇ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ ceˬ leh ha tehˬ hk'aˬ htaˇ chi htaˇ geuꞈ daꞈ ve maˇ heˆ, awˬ teˇ pawˆ pawˆ-e ceh yoˬ. Maˇ awˬ ve lehˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ hpehꞈ chehˇ ve. Chi pa taw teˇ hkui teˇ hkui tawˇ maˇ daꞈ leh yaꞈ daꞈ hk'e ve, vaꞈ guˬ te daꞈ hk'e ve, tzuhˇ daꞈ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ chi maw la ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ k'a hpaˆ-e tuˬ hpehꞈ puiˉ ve pa taw, teˇ hkui teˇ hkui yaꞈ daꞈ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ yawˇ piˇ tuˬ, yuˬ yawˇ tuˬ, a shu yawˇ heuˆ gaˇ ve hpehꞈ gaˇ te gaˇ ve htaꞈ yawˇ leh, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve hpawˇ lo ngaˬ hui g'aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ k'o, chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ htaˇ awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la peuˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a ve awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 24, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 5, 31, 32 awˬ hk'aw lo, heuˆ daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la peuˬ k'oˆ a ve pa taw, shu g'uˇ suhˍ lo a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve lehˬ, a htoꞈ ma htaꞈ shuˍ ve le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ venˇbaˆ taˍ chehˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Caꞈ k'aˍ paˍ-oˬ, na k'aˍ ma-oˬ k'oˆ k'o, nawˬ shu g'uˇ suhˍ oˇ hk'e ca k'oˆ k'o, nawˬ kaꞈ caꞈ k'aˍ paˍ yoˬ, yawˇ na k'aˍ ma k'o le. Hpuiˉ paˍ naˆ-oˬ k'oˆ k'o, yawˇ kaꞈ nawˬ hpuiˉ ma k'oˆ k'oˆ k'o, nawˬ hpuiˉ paˍ naˆ hpehꞈ ve yoˬ. A htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yuˬ hpaˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, shu g'uˇ suhˍ lo gaˬ k'o teˇ g'aˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ tawˆ leh venˇbaˆ taˍ ve teˇ ceuˬ chi maˇ g'a te tuˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve awˬ shehˆ ma teˇ maˬ hpehꞈ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, peuˬ taˉ ve awˬ yanˇ hpehꞈ aˉ taˉ peuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ ve, yehˬ k'a yaꞈ daꞈ hk'e jaˇ ve awˬ hk'aw lo chi teˇ maˬ yoˬ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ g'aˇ i g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ leh yaꞈ puiˉ leh, ca te yaꞈ aˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui k'awꞈ teh lehˬ leh k'oˆ ve le. Teh lehˬ ve k'oˆ ve chaw k'awꞈ k'oˆ ve naˉ peuˬ aˉ-oˬ ve kaꞈ k'awꞈ k'oˆ tawˆ ve, k'awꞈ k'oˆ k'awꞈ beuꞈ ve, k'awꞈ yaꞈ daꞈ ve hpehꞈ chehˇ ve, hpehꞈ aˉ-oˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi maˇ k'oˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve awˬ kaˆ g'awˆ caˇ k'o g'uˇ hpuˇ la k'oˆ ve le, g'uˇ peˬ naˍ la k'oˆ ve, hpehꞈ aˉ-oˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chaw maˇ k'oˆ daꞈ tuˬ loˍ ve, maˇ heuˆ daꞈ sheˍ htaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ daꞈ tuˬ loˍ ve hk'e, heuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hpehꞈ la taˉ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ ca cawˬ k'o kaꞈ, oˇ ve htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui maˇ k'oˆ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, maˇ yaꞈ puiˉ ve suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ, maˇ suh puiˉ ve naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ g'oˍ maˇ cawˬ. Ca pa taw hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ maˇ k'oˆ le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ lehˬ te yaꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Na g'a daꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ, oˇ ve htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui maˇ k'awꞈ g'aꞈ k'oˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'oˆ k'o lehˬ, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ beuꞈ daꞈ leh k'awꞈ yaꞈ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw te taˉ peuˬ ve yaꞈ taˉ peuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui taˇ k'oˆ daꞈ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, nyiˇ hpawˇ ve awˬ pa awˬ e leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ heuˆ e ve tawˇ hkawˇ, yaw e, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e ve sheˍ liꞈ htaꞈ ca yaw heuˆ e ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi maˇ yaw daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ lo nawˬ pa nawˬ e hk'e chi hk'e ve, nawˬ viˉ nawˬ nyi hk'e chi hk'e ve k'oˆ ve, maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ naˉ heuˆ a laˇ k'o, awˬ pa awˬ e a heuˆ a laˇ k'o, chaw chaw hkanˍ maˇ g'a ve pa taw, oˇ hk'e ve tawˇ hkawˇ nyiˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo taˇ yaw daꞈ ceˇ. Chi pa taw leh, yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ leh cuˇ cawˬ paˍ k'oˆ ve chaw, yehˬ k'a yeˬ gaˇ k'o, shehˆ pawˆ g'a heuˆ ve yoˬ k'oˆ ve, shehˆ g'aˇ k'oˆ ve maˇ heˆ, shehˆ pawˆ teˇ g'aˇ tiˉ shehˆ pawˆ heuˆ ve. Awˬ lawn k'o teˇ pawˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, chaw mehˆ g'uˇ suhˍ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ka tiꞈ te daꞈ ve chaw taˇ laiˉ ve suhˍ heuˆ daꞈ ve teˇ pawˆ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'o, a shu yawˇ nehˬ yawˇ chaw nyiˇ g'aˇ tawˍ nyiˇ g'aˇ ceh, awˬ hpawˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ ceh, a shu yawˇ ve zuhꞈ bawehˇ hk'aw maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ nyi ma pfuhˇ ve teˇ g'aˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ heuˆ ve naˉ, yawˇ geh cawˬ ve maˇ daꞈ kaꞈ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ kaꞈ ngaˬ g'a heuˆ a ve hk'e le yoˬ, g'a haꞈ yuˬ a ve yoˬ k'oˆ hk'e le naˉ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi ma pfuhˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a heuˆ daꞈ ve chi nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ceˇ. Shehˆ pawˆ teˇ pawˆ chi nyiˇ hpawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi a kaꞈ heuˆ a ve hk'e yoˬ k'o naˉ, yawˇ a heuˆ a ve pa taw yawˇ ve awˬ pa awˬ e ngaˬ pa ngaˬ e yoˬ, yawˇ ve awˬ viˉ ngaˬ awˬ viˉ ngaˬ caˉ daꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, yehˬ k'a yaˇ hk'a shuˍ ehˍ hk'a peu-eˬ g'a haꞈ yuˬ ve ceˇ. Chi hk'e le shehˆ hk'ehꞈ maˇ te maˇ heuˆ daꞈ g'a k'o, nawˬ pa nawˬ e a, nawˬ viˉ nawˬ nyi a chi hk'e k'oˆ leh g'a caˇ g'a dawˬ a laˇ htaˇ maˇ laˇ teˇ ceuˬ ceuˬ yaꞈ kuiˬ hpiˇ kuiˬ cawˬ la htaˇ, venˇbaˆ taˍ puiˉ ve chi hk'e te laˇ k'o, yaꞈ daꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve htaꞈ pa taw, awˬ pa awˬ e leh awˬ viˉ awˬ nyi awˬ lawn htaꞈ k'oˆ leh yaꞈ daꞈ k'o tawˇ maˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo taˇ te. A shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ k'o, yehˬ k'a hk'aw g'aˇ caˇ g'aˇ lehꞈ ve, a ciˉ te k'o laꞈ sheh gaˬ ve, a ciˉ te k'o mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˇ tcuhˇ tawˇ shaˆ yaw ve, a ciˉ te k'o yehˬ k'a hk'aw ve mawˇ dawˆ paˆ ve te luˬ ve, na beuꞈ ve k'awꞈ na laˇ k'o teˇ pawˆ awˬ suhˉ g'a k'awꞈ ca keu ve, yaꞈ taw yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai nyi leh mehˆ g'uˇ hkoˆ a ve yehˬ miˉ paˆ a ve laiˉ ceuˬ g'a mawˬ a laˇ k'o chi yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ beuꞈ a laˇ k'o g'a lehꞈ ve le. Te chehˇ ve awˬ liˇ cawˬ ve pa taw chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le awˬ liˇ cawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw cawˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ k'o daꞈ e maˇ g'a cawˬ. K'a peuˬ kaꞈ luˬ ve paˆ ve teˇ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw yehˬ k'a hk'aw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ caˇ daꞈ ve, g'aˇ lehˬ daꞈ ve, teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ nyiˉ ve tcuh lehˬ daꞈ ve taˇ cawˬ piˇ tehꞈ chi ve awˬ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Suhˍ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, maˇ heuˆ ve yoˬ, ngaˬ baiˬ ve yoˬ, nawˬ ngaˬ maˇ heuˆ ve yoˬ, ngaˬ baiˬ ve yoˬ, nawˬ maˇ heuˆ ve yoˬ, ngaˬ baiˬ ve yoˬ tehꞈ, teˇ hkui teˇ hkui taˇ k'oˆ chehˇ. Awˬ lawn k'o beuꞈ leh nyi ma zuhˆ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ gaˬ k'o chi hk'e k'oˆ ve law, nawˬ k'oˆ ve maˇ heuˆ ve yoˬ, maˇ nyi gaˇ ve yoˬ, teˇ geh maˇ chehˇ gaˇ ve yoˬ, baiˬ ve yoˬ k'oˆ leh teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ k'o, k'oˆ pawˆ maˇ laˇ k'o, beuꞈ e la ve k'oˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ le. Chi hk'e tiˉ k'oˆ laˇ k'o maˇ ha lehˬ g'a ve naˉ. Aˬ htoꞈ ma pa taw k'oˆ ve le, yaꞈ kuiˬ aꞈ pa taw hpehꞈ ve. Yaꞈ kuiˬ k'oˆ ve chaw cawˬ ve deˇ deˇ na g'a leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve maˇ cawˬ leh, maˇ heuˆ ve yoˬ, baˬ ve yoˬ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ chehˇ ve yoˬ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'aꞈ yaꞈ piˇ, maˇ g'a caˇ k'aꞈ ca lawˬ caˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve a taˍ leh naˉ ne le. Chi hk'e le hk'a gaˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw leh teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ k'o yehˬ k'a chaw maˇ ha lehˬ g'a ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ leh meuˇ k'o g'a hpaˆ daꞈ e puiˉ ve pa taw, daꞈ kaꞈ haiˬ kaꞈ, chehˇ sha kaꞈ naˬ gawˬ kaꞈ, paw sha kaꞈ haˍ g'awˇ kaꞈ, teˇ geh chehˇ a tehꞈ k'oˆ leh ka tiꞈ te taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh awˬ hk'aw leh, tawˇ chi hk'e ve teˇ hpaˍ teˇ hkui teˇ hkui maˇ yaw tuˬ loˍ ve yoˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ yuˬ la k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo caˇ daꞈ k'aw daꞈ ve maˇ cawˬ ve, chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Caˇ daꞈ k'aw daꞈ ve maˇ cawˬ ve, teˇ yehˬ k'a hk'aw chehˇ kaꞈ, nyi ma maˇ shuˍ, nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve, dawˇ hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve, tawˇ nyiˇ hkawˇ shehˆ hkawˇ yaw k'o, deˇ daꞈ hkawˇ yaꞈ daꞈ hkawˇ tiˉ yaw ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ g'aꞈ ca daꞈ ve le. Teˇ g'aˇ teˇ bawehˇ awˬ hk'aw lo teˇ awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ geh maˇ zuhꞈ ve, teˇ g'aˇ teˇ bawehˇ zuhꞈ e ve le. Teˇ g'aˇ hpu guˉ piˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ maˬ yehˇ e ve le. Nyiˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo chi hk'e le hpehꞈ laˇ k'o lehˬ, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ jaˇ laˇ ve yehˬ k'a chi hpaˆ daꞈ tuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. G'uiˬ yawˬ tuˬ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve chaw, taˍ heuˆ geh maˇ g'a heuˆ sheˍ htaˇ k'o, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ htaˇ k'o, bawˇ shiˍ hk'e le yoˬ ce. Bawˇ shiˍ teˇ shehˍ tiˉ ve aꞈ teˇ paˉ awˬ teˇ chi teˇ g'aˇ teˇ chi teˇ g'aˇ chehˇ leh veh daꞈ ve k'oˆ ve naˉ. Veh daꞈ ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ a ciˉ k'awꞈ heuˆ leh k'awꞈ maw a laˇ gaˬ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ leh bawˇ shiˍ hta ve hk'e le yoˬ k'oˆ ve. Chaw paˉ laˬ la k'o, oˇ paˉ hta peu piˇ ve, chaw paˉ laˬ la k'o, oˇ paˉ hta peu piˇ ve maˇ haꞈ yuˬ ve. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, maw la laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ leh gawˆ dawˆ ve k'o naˉ, bawˇ shiˍ ehˉ gawˆ dawˆ ve k'oˆ ve. Shaˍ vuiˇ k'o shaˍ daꞈ ve yoˬ. Awˬ paˇ maˇ chehˇ laˇ k'o, dawˆ baˬ piˇ k'o, chi feu k'ai laˇ k'o lehˬ, shaˍ vuiˇ k'o shaˍ daꞈ ve k'oˆ ve hpehꞈ la ve. Chi ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ ve le k'o, awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ lo teˇ geh zuhꞈ ve, tawˇ yaw daꞈ ve, hpu kuˉ piˇ teˇ maˬ tiˉ yehˇ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ gaˬ teˇ geh jehˬ daꞈ ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ a laˇ ve pa taw, awˬ kaˍ yaiˇ ve yoˬ le. Chi hk'e te awˬ kaˍ yaiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, heh hpeuꞈ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ loꞈ la sha jaˇ ve, nawˬ nawˬ hpawˇ geh maˇ zuhꞈ a htaˇ, nawˬ hpawˇ loˍ a htaˇ le, awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ g'aˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh laˬ leh awˬ loˍ ve aꞈ ca piˇ la ve, nawˬ nawˬ miˇ ma geh maˇ chehˇ htaˇ, nawˬ miˇ ma loˍ a htaˇ, nawˬ maˇ te piˇ, nawˬ maˇ ga piˇ g'a ve pa taw, chaw teˇ g'aˇ geh yawˇ g'aˇ va kuiˬ ca ca laˇ ve chi hk'e ve laiˉ ceuˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yehˬ k'a g'a hpaˆ daꞈ puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo maˇ g'a yaˇ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ htaˇ k'o, naꞈ uˉ te daꞈ k'o kaꞈ le, mehˆ hpfuhˇ ceh nyi daꞈ leh, mui a leh naꞈ uˉ te daꞈ ve, mui a leh naꞈ uˉ te daꞈ ve ceh nyi hk'aˇ maˇ suh, awˬ paˇ awˬ mui a ve ceh nyi hk'aˇ maˇ suh, dawꞈ daꞈ leh k'uˉ daꞈ leh awˬ kaˍ leh awˬ mvuhˇ haw ceh kaꞈ maˇ loꞈ e gaˬ lawˬ lawˬ, neˇ daꞈ ve hk'e le heuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ htaˇ hk'e le chi hk'e te neˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Hk'aoˍ gaˬ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ, ngaˬ hk'aoˍ gaˬ ve aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve k'oˆ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ tuˬ, hk'aoˍ gaˬ ve aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve kaꞈ hto daꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'awˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'a leh, yehˬ k'a htaꞈ te luˬ laˇ puiˉ ve chi, maˇ heuˆ sheˍ htaˇ hk'a dehꞈ maˇ gu a ve teˇ ceuˬ le. Yehˬ k'a maˇ taˍ sheˍ htaˇ, yehˬ k'a taˍ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ maˇ gu hehˇ a ve teˇ hpaˍ kaꞈ, yehˬ k'a htaꞈ hpaˆ e tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ biˇ ve hpu shi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˇ ca teh a ve, kanˉ kaꞈ maˇ cawˬ a ve, hpehꞈ la tuˬ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'a lawꞈ lawꞈ ve, gu hpaˍ ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve, awˬ lawn k'o heuˆ daꞈ a laˇ k'o, maˇ dawˇ law a ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ hpehꞈ la ve le. Nawˬ maˇ gu a ve hk'a biˇ hpehꞈ la ve, oˇ hk'e hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ gu maˇ hehˇ hehˇ te leh, yehˬ k'a taˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, taˍ heuˆ daꞈ htaˇ leh yehˬ miˉ hpeꞈ lonˉ a hk'a leh te leh loꞈ la ve k'oˆ kaꞈ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ a laˇ k'o, maˇ gu maˇ hehˇ a k'o, yehˬ miˉ ehˉ pawˆ tawˆ e la ve yoˬ tehꞈ hk'e k'oˆ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, hk'a dehꞈ gu taˍ hehˇ taˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ hehꞈ yehˬ k'a taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ maˇ gu maˇ hehˇ hehˇ te leh yehˬ k'a taˍ k'o, aˬ htoꞈ ma kaꞈ maˇ cawˬ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ haˍ ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ chaw mawˇ geh tiˉ te a laˇ k'o, haˍ ve kaꞈ hk'aˬ maˇ g'a laˇ k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o yehˬ k'a hpaˆ k'ai ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve 11 maˬ lehˬ, hpu shi htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'a dehꞈ maˇ shawˍ yehˇ puiˉ ve, maˇ peh yehˇ puiˉ ve, maˇ ca puiˉ ve, maˇ haꞈ shaˉ puiˉ ve hpehꞈ ve yoˬ le. Iˉ kaˆ k'oˆ ve awˬ yaꞈ la ve awˬ hk'aˬ ma yaꞈ la kaꞈ yaꞈ la nawˬ faiˉ tawˍ ve leh hk'a lehˬ maˇ tawˍ puiˉ k'o, iˉ kaˆ k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ g'a. Leh hk'aˬ ma yaꞈ la yaꞈ la nawˬ maˇ hk'o teh k'o, iˉ kaˆ k'oˆ ve chaw cawˬ maˇ g'a. Chi pa taw iˉ kaˆ k'oˆ ve hk'o teh k'o, yehˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ hpaw keu leh hk'o teh k'o, nawˬ hk'aˬ htaˇ lawˬ k'o chi htaˇ hk'aˬ teˇ hk'aˇ loꞈ g'a chi teˇ hk'aˇ hpaw yehˇ g'a ve hk'e le yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ k'oˆ ve kaꞈ ca g'a laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ yehˇ baˬ ve teˇ maˇ g'a te. Hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ taˍ ve awˬ hpawˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ teˇ geh hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ taˍ ve hk'aˬ ve teˇ kaˬ loˍ ve le. Awˬ te caˇ yehˬ hpawˇ yehˇ tuˬ ve laˇ, hkehˉ pawˆ yehˇ tuˬ ve laˇ, chehˇ ha cawˬ sha ve hpawˇ yehˇ tuˬ ve laˇ, maˇ heˆ k'o awˬ peu a laˇ teh tuˬ ve laˇ k'oˆ leh, hpu shi htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ haꞈ shaˉ leh maˇ te puiˉ k'o, nawˬ ca g'a htaˇ k'o g'a ve yoˬ. Ca maˇ g'a htaˇ k'o, hpu k'oˆ ve chaw ca maˇ g'a ve pa taw leh, ca g'a htaˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve g'a cawˬ ve, maˇ haꞈ shaˉ puiˉ k'o lehˬ, hk'aˬ maˇ caˇ keu kaꞈ, hk'aˬ maˇ g'awˆ keu kaꞈ, miˇ chaw pawˍ ve hk'aw paˍ taˉ nehˇ g'awˆ keu ve hk'e le hpehꞈ k'o, hk'aˬ maˇ caˇ keu kaꞈ chi maˇ tawˆ e k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ a k'o lehˬ, oˇ ve kaꞈ yehˬ k'a awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ. Chi hk'e ve kanˉ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma a shuˍ le, ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw g'a hpehꞈ tuˬ lawˬ ve, iˉ kaˆ yaꞈ la k'o, faiˉ hk'a dehꞈ taw leh, a shu yawˇ heuˆ gaˇ kuiˬ lo shawˍ peu ve hk'e le ve cuˇ yiˍ, hpu shi g'a k'o hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ leh hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ ve cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ cawˬ tuˬ lawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi ve 10 maˬ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ teh k'o, ngaˬ hui yehˬ k'a htaꞈ hpaˆ e tuˬ luˬ e tuˬ te laˇ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ uiˍ ve i jaˇ ve hk'e k'oˆ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, heh hpuiˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ, ha pehˉ meuˇ hkuiˬ awˬ hk'aw lo la leh, a pehˉ meuˇ k'oˍ awˬ veˆ veˆ chehˇ a ve a geuꞈ chehˇ a leh awˬ k'oˍ hk'aw yuˬ k'ai laˇ leh, a pehˉ meuˇ shiˍ maˇ g'a caˇ-o ve hk'e le, yehˬ k'a maˇ ha lehˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, shaˍ tiꞈ te leh awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai tuˬ awˬ pon, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ shawˉ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh g'aw law sha. Ha pehˉ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ ma G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ k'awꞈ k'awꞈ nawˉ la tuˬ G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ luˬ k'ai tuˬ te laˇ puiˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ geh hk'a biˇ cawˬ taˍ ve pa taw, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ te leh yehˬ k'a g'a hpaˆ daꞈ e ve, yehˬ k'a maˇ ha lehˬ ve, yehˬ k'a maˇ yeˬ ve, maˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha yuˬ ceh taˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ cawˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ gu kawˍ g'a ve, yehˬ k'a htaꞈ te luˬ laˇ puiˉ ve heh hpuiˇ ehˉ hk'e le ve awˬ ceuˬ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ gu g'a tawˍ g'a tsuhˇ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, ha lehˬ dawˇ sha ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peuˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi ma toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ ve pa taw, chehˇ ha cawˬ sha cawˬ tcuh laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ chehˇ htaˇ, yawˇ hui ve venˇbaˆ leh awˬ vuiˬ hk'a peuˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ bon naꞈ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma ha cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'aˇ va chehˇ htaˇ, yehˬ k'a ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ leh g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ a loˍ maˇ heˆ leh, G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh maˍ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ ve naˇ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a yaˇ hk'a peuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ maˇ mawˬ kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ ve yehˬ k'a hk'aw lo hpu shi mawˬ jeˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ laˇ. Hpu shi cawˬ maˇ cawˬ nawˬ nyi ma taˇ uiˍ. Miˬguiˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, g'a hpuˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ, g'a mawˬ daꞈ ve hk'a peu-eˬ, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ve bon tiˉ yoˬ. Paw sha maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ maˇ k'oˆ, chehˇ sha maˇ k'oˆ, naˬ g'awˇ maˇ k'oˆ, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ nawˬ ponˬ daꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve yehˬ k'a hk'aw lo haˍ ve g'awˬ ve ca g'a puˬ daꞈ ve laˇ. Haˍ ve g'awˬ ve htawˇ nawˬ nyi ma taˍ luˬ. Miˬguiˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, g'a puˬ daꞈ ve hk'a peu-eˬ, g'a mawˬ daꞈ ve hk'a peu-eˬ, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve bon tiˉ yoˬ. Paw sha maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ maˇ k'oˆ, chehˇ sha maˇ k'oˆ, naˬ g'awˇ maˇ k'oˆ, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ nawˬ ponˬ daꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve yehˬ k'a hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve ca g'a puˬ daꞈ ve laˇ. Naˬ ve gawˬ ve pa taw nyi ma taˍ luˬ. Miˬguiˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, g'a puˬ daꞈ ve hk'a peu-eˬ, g'a mawˬ daꞈ ve hk'a peu-eˬ, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve bon tiˉ yoˬ. Paw sha maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ maˇ k'oˆ, chehˇ sha maˇ k'oˆ, naˬ g'awˇ maˇ k'oˆ, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ nawˬ ponˬ daꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve yehˬ k'a hk'aw lo kanˇ maˇ jaˇ leh nawˬ nyi ma luˬ chehˇ laˇ. Nawˬ mawˇ suhˉ teˇ ceuˬ nawˬ ve kanˇ maˇ peuˬ. Miˬguiˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, g'a puˬ daꞈ ve hk'a peu-eˬ, g'a mawˬ daꞈ ve hk'a peu-eˬ, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve bon tiˉ yoˬ. Paw sha maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ maˇ k'oˆ, chehˇ sha maˇ k'oˆ, naˬ g'awˇ maˇ k'oˆ, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ nawˬ ponˬ daꞈ ve yoˬ.